أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра кханалерчу къематденахь ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь тӀекхаьчна долуш долу доӀа 97-гӀа дара. ХӀара хӀокхунна тӀаьхьа догӀуш дерг дешаш там бу вай тахана кхиахь. ХӀокху доӀанехь боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم, хӀай АллахӀ, я АллахӀ бохург ду, اللهم. إنا نسألك, оха доьху хьоьга, موجبات رحمتك. Мужиба, хӀокхахь лууш дерг асбаб эр ду-кх вай, хьан къинхетам хила бахьанаш соьга дайтар. Хьайн къинхетаме со кхачо бахьанаш леладайта ахь соьга. АллахӀера къинхетам хир болуш, олуш дерг, деш дерг дика Ӏамал тӀехь совваккха ахь со, бохург ду иза. وعزائم مغفرتك. Ӏазима бохуш долуш долу хӀума, ахьа хӀума дийр ма ду аса аьлла, цу тӀехь сацам бина дог чӀагӀдалар ду. Лаахь ца лаахь дийр ду-кх аса, кхочушдийр ду-кх аса аьлла. Кхузахь магӀфира АллахӀ Делера гечдар ду. Ай, АллахӀера гечдар суна хир долуш долу хӀуманна тӀехь сан дог сацадайта, и кхочушдайта ахь соьга. Ай, АллахӀера къинхетам хиларе кхачаве ахь, и бахьанаш леладайта ахь соьга, АллахӀ Делера гечдар хилар, и хӀумаш леладайта ахь соьга. والسلامة من كل إثم. Исм къа ду. Массо а къинах ларве ахь со. Адам ма къа ца долуш да дац. Пайхамарш боцуш къинах ларбина а бац. Делахь а кхечу адамегахь и ларвалар хила йиш йолуш хӀума ду иза, амма пайхамаршкахь уьш хьала а вахана Дала ларбина бу. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون, аьлла-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀора адам гӀалат долуш ду, къа долуш ду, къа латош ду. Иза къа латочарах, иза гӀалат долчарах гӀолинарг мила ву? Ша галваьллий хи, ша тилвеллий хи, ша гӀалат ваьллий хи а, Деле шена гечдар доьхуш верг ву-кх аьлла цо. Иштта иза къинох ларве ахь со. والغنيمة من كل بر. Бирра чулацам болуш дош ду, массо а дика чулоцуш дош ду, бирр бохуш дерг. Ал-гӀанимат хӀонсах олуш ду. Ай, массо а дикане кхачаве ахь со бохург ду-кх иза. И массо а дика даккхийта ахь соьга, хьайна муьтӀахь волуш. Ай, бохург дарца. والفوز بالجنة, ялсаманца толам ло ахь суна. Вайн массарна а деза хӀума ду хӀара. Ялсамане юьйцуш АллахӀ Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьа а адаман бӀаьрга ца гайнарг ду цу чохь. Цхьаллигора цхьанна хаза а ца хезнарг, цхьанна дага а ца деанарг ду. И ялсамане вайн массарна а еза, вай массо а яккхаьрча къахьега дезаш ду, вай массеран Ӏалашо ю иза. Делах кхерарчарна кечйина ю иза. «أعدت للمتقين», аьлла, иза Делах кхерар болчарна кечйина ю иза. Ялсамане яккхийтар доьху аса хьоьга. «والنجاة من النار», иза вайн массарна а деза хӀума ду. Жоьжахатех ларвалар, и жоьжахатин гена довлар. «ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز», аьлла Дала. Жоьжахатин гене а ваьккхина, ялсамани чу ваханарг, и ву шуна толам баьккхинарг аьлла. И толам АллахӀ Дала массарна а лойла вайна. ХӀокху доӀанехь бохург: اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك. Ай хьайн къинхетаме со кхочур волуш, и бахьанаш леладар ло ахьа, وعزائم مغفرتك, хьайгара гечдаре со кхочур волуш, и цу хӀуманна тӀехь дог сацадай, и хӀума кхочушдайта ахьа соьга, والسلامة من كل إثم, массо а къинах ларве ахьа со, والغنيمة من كل بر, массо а дикане кхачаве ахьа со, والفوز بالجنة, ялсаманица толам ло ахьа суна, والنجاة من النار, жоьжахатех ларве ахьа со аьлла. Доьхуш ду-кх вай хӀокху доӀанехь, пайхамар Ӏамадина вайна хӀара, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа догӀуш долуш долу доӀа доцца ду. Вай иза 7 минотехь девр долуш, иншааллахӀ. ХӀара: اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. Кхин дехий дац. Я АллахӀ, массо а муъмин стагана, массо а муъмин зудчунна гечде ахьа боху. ХӀара вайн Дала, Делан Элчано деха Ӏамийнарг ду. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى: استغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات, аьлла вайга Сурат Мухьаммад чохь. Хьайн къиношна гечдар деха, иштта массо а бусалба стагана, бусалба зудчунна гечдар деха аьлла вайга. Цундела вай я ламаз тӀехь хуьлийла иза, я муьлхха ламаз дина девлча хуьлийла иза, АллахӀ Деле доьхучу хенахь уггар хьалха хьайна, тӀаккха хьайн дена, хьайн нанна, юха массо а бусалба нахана гечдар деха деза вай. ХӀара доӀа муъмин стагаршна, муъмин зударшна гечде аларра, пайхамарша дина доӀа ду хӀара. ИбрахӀим-пайхамара дина хӀара. ХӀара: ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب аьлла. يوم يقوم الحساب аьлла, къемат де ду, хьесап дийр долуш долу де ду иза. Ай, цу денахь суна гечде ахь, сан дена, сан нанна гечде ахьа, муъмин нахана гечде ахьа. Муъминин аьлча, божаршна аьлла делахь, божарий, зударий юкъа боху хӀоккхахь. وفي دعوة نوح, Нухь пайхамарс дина хӀара, عليه السلام: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لي, я АллахӀ, суна гечде ахь, ولوالدي, сан дена, сан нанна гечде ахьа, ولمن دخل بيتي مؤمنا, муъмин волуш со волчу чу веанчун, сан цӀа чу веанчун, сан цӀено чу веанчунна гечде ахь, массо а хьешана гечде ахь, وللمؤمنين والمؤمنات, бусалба стагаршна, бусалба зударшна гечде ахьа. Вайна муъмин нахана гечдар дехча хӀун пайда хуьлу вайна аьлча, барам боцуш ял ю вайн хуьлуш. Муха ял ю, боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: من استغفر للمؤمنين والمؤمنات, боху. Гечдар дехнарг бусалба стагаршна, бусалба зударшна, كتب الله له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة. АллахӀ Дала хӀора муъмин стеган, хӀора муъмин йолуш йолу зудчун цӀарах дика яздеш ду-кх цуьнан. Мел дукха муъмин нах, 2 миллиард герга бусалба даг бу, вай Делах тешаш нах бу. Ахьа иза массарна гечдар дехча, хьуна и дика яздеш хилча, АллахӀ Дала уггар кӀезга барамма дика 10 дарже хьаладоккхуш ду, уьттазза сов доккхуш ду, уггар кӀезга барам бу иза. 700 кхаччалц сов доккхуш ву АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, дика. Цундела Делан Элчано Ӏамийна вайна, Дала амар дина вайга, вайна бусалба зударшна, бусалба стагаршна массарна гечдар деха. Вай доьху, вайна гечдойла Дала, массо а бусалба стагаршна, бусалба зударшна гечдойла. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.